Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Allahu Teala bu mübarek cuma kününde yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Bugün Zulkade ayı devam ete, ya da bizim halqımızda daa ziyade Zilkade dep aytıla. Bu aynıñ ortasına keldik, bu ayın, Zilkade ayınıñ on dörtü bugün. Demek ki, Zilkade ayı bitkenden soñ Zilhicce ayı başlaycaq, yani hacılıq ayı. Doquzıncı künü arefesi olacaq ve onundan başlap Qurban bayramı olacaq. Şu vaqıtta bütün musulmanlar, yani bütün dünyadan musulmanlar daa doğrusı, Kâbe-i Şerife yana Mekkege barıp, anda hacılıq ibadetini yerine ketireler. Demek ki, Qurban bayramı künleri iyün ayınıñ soñunda olacaq. Demek ki, bu vaqıtqa qadar endi bir aydan az vaqıt qaldı. Endi üç afta desek de olur. Sayğılı cemaat-ı müslimin, keçken vaazlarımızda bizler iman esasları aqqında laf ete edik. Arağa başqa mevzular da kirgen edi, amma kene de mında bitirmegenimiz bir qaç mesele qaldı, olarnı bitirip, inşallah, bu büyük mevzunı, aqaid mevzusını bitirecekmiz, inşallah. Bilgenimiz kibi, İman esaslarınıñ altı danesi bar, altı iman esası bar ve olardan soñkisi qaderdir. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurğanı kibi, iman nedir dep soralğanda Peyğamberimiz saydı iman esaslarını, Allahqa inanmaq, meleklerine inanmaq, peyğamberlerge inanmaq, ahiretke inanmaq ve qaderge inanmaq. Qaderge inanmaq degenimizde eki dane Böyle söz ortağa çıqa, eki termin ortağa çıqa, o da qader ve qaza. Ve bizim muqaddes metinlerimizde, eñ evelâ Allahu Taalânıñ sözü olğan Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ sözlerinde, yani hadislerde, qaza ve qaderge imannıñ imannıñ şartı olğanı aqqında, buna inanmaq er bir insanğa farz olğanı aqqında buyurıla. Bir de bir kimse öyle bir şey yoq dese, Allah taqdir etmegen dese, bu dinden çıqqan demektir, musulman degildir, yani küfürge dalğan bir insan. Şimdi qader ve qaza nedir? Qader, Allahnıñ er şeyni taqdir etmesi demektir. Qaza ise, bu qaderniñ, Allahnıñ taqdir etmesiniñ vaqtı-saatı kelgende yerine kelmesi. Hayırlı şeylermi, yaramay şeylermi, Allahu Teala ne yazdı başımızğa, onıñ ortağa kelmesi, peyda olması, olıp keçmesine bizler qaza dep aytamız. Meselâ, bir kimse maşinasını ursa, qazalansa, o qaza ola. Eger bir de bir kimse, meselâ, para qazansa, o da qaza ola, çünki Allahnıñ taqdiriniñ yerine kelmesidir. Bir de bir kimseniñ, meselâ, bir balası doğsa, o da qaza ola. Ne içün? Çünki, demek ki, Allahu Teala taqdir etken bir şey meydanğa keldi, yani dünyağa keldi bir balaçıq. Yani dinimiz noqta-i nazarından bularnıñ episine yerine kelmesine qaza dep aytıla. Dinimiz noqta-i nazarından, sayğılı cemaat-ı müslimin, Yüce Rabbimiz Allahu Teala bizlerni, insanlarnı bir şeyge zorlamay. İnsan, er bir insan özü içün saylay ne ne yapacağını, hayırlı iş yapacaqmı, savap qazanacaqmı, yarama iş saylaycaqmı, günah qazanacaqmı, insan özü saylay bunı, özü irade ete. Yani özü içinden keçire men bunı yapacam, istey ve yapmağa tırışa. İşte, insan böylece meyil ete, men bunı yapacam dey içinden, yapmağa istey ve Allahu Teala bu istegi üzre insannıñ amelini yarata. Yani asılında aşağanımızda, içkenimizde, yürgenimizde, meselâ, maşinanı sürgende, aydağanda ya da kitap oquğanımızda, bir taş taşlağanımızda bile Quran-ı Kerimde buyurılğanı üzre, Quran-ı Kerimde böyle buyurıla ki, Biz bir taş taşlağanda bile aslında biz bunı yapmaymız. Bularnıñ episini bizler içün Allah yapa. Yani Allahu Teala er an, er daqqa, er vaqıt bizge küç bere bir şey yapmağa. Biz isteymiz ve Allahu Teala küç berse onı yapmağa, biz onı beceremiz. Eger. istesek de Allahu Teala küç bermese, biz onı yapıp olamacaqmız, elbet. Ve mında böyle bir mesele çıqa ki, Allah öz iliminen er şeyni bilgeni içün bizim ne yapacağımıznı, ne isteycegimizni bile ve oña köre de er şeyni evelceden öz iliminen taqdir etti. İrade meselesine, ya daa doğrusı qaza ve qader meselesine kelgende bir qaç dane Termin bar, bir qaç dane mana bar, olarnı biz keçeyik qısqadan. Keçken sefer biz, keçken vaazlardan bir danesinde biz aytqan edik irade meselesi aqqında. İrade ne demektir? İrade, ihtiyar demektir. Yani bir şeyni saylamaq aqqı demek. Yani insan iradesi ürdir, serbesttir insan ve oña köre istegenini saylay. İstegenini saylamaq qabiliyetine işte bizde irade dep aytıla. Em arap tilinde, em qırımtatar tilinde, bütün musulman halqlarınıñ tillerinde irade dep aytıla. Ve işte iradeni asıl olaraq, yani saylamaq böyle qabiliyetini alimlerimiz, aqaid alimleri ekige böle. Allahnıñ iradesi bar, buna külli irade dep aytıla, ve insannıñ iradesi bar, buna cüziy irade dep aytıla. Allah sıñırsız degildir. Allahnı sıñırlağan bir şey yoq, ne vaqıt, ne zaman, ne mekân, bir şey Allahu Taalânı sıñırlaması mümkün degil. Ona köre de Allahnıñ iradesi er vaqıt oldı, er vaqıt olacaq, iç bir şeynen sıñırlı degildir. Amma insannıñ iradesi sıñırlıdır, vaqıt içinde kerçekleşe, vaqıtnen sıñırlı, yani meselâ bir insan bir vaqıtta beş yerde olması mümkün degildir, istese de onı yapıp olamacaq, ya da bir insan İşte, başqa taraftan başqa insanlarnıñ yapılmasını istemegeni şeylerni de er vaqıt yapıp olamaz. Çünki başqa insanlar onı sıñırlay. Ya da Allahu Teala istemegeni içün bir insan yapması mümkün degil ve ona köre insannıñ iradesini em Allahu Teala da sıñırlay elbet. Ve ona köre de insan Yaşağanı müddetçe bu iradesini qullanğanı içün buna cüziy bir qısım, yani ufaq irade dep aytıla. Bizim alimlerimiz tarafından bu mesele böyle açıqlana, irade meselesi böyle açıqlana. Çünki soraylar, yani Allahu Teala'nıñ iradesi mutlaqtır, sıñırlı degil. Ve ona köre insannıñ iradesi Allahnıñ iradesini sıñırlaması mümkün degildir, sayğılı cemaat-ı müslimin. Yani insan istese, Eger Allah istemese, o olacaq degen şey yoq. İnsan istese, Allah istese olur. İnsan istese, Allah istemese, bu olmaycaq. Ve ona köre alimlerimiz böyle añlata, İnsan bir şey yapmağa istey ve buna kesb dep aytıla. Bir şey istegenden soñ bunı Allah yarata, buna halq dep aytıla, yani Allahnıñ yaratmasıdır. Em bu da bir kerçek, Allahu Teala yahşı ve yaramay olğan er türlü areketimizni yarata. Günah yapqanımızda Allah şu günah areketini yarata, savap areketimizni yapqanımızda Allahu Teala şu savap areketimizni yarata. Bundan ğayrı ğayri-ihtiyariy degenimiz, yani istemeden yapqan areketlerimiz ola. Meselâ, bir kimse ateşke qolunı uzatsa, İç farq etmeden, özü yani bir şey istemeden qolunı aman böyle çeke. Yani bu, buna ğayri-ihtiyariy biz deymiz, refleks yani ola bu. Bu da Allahu Teala tarafından yapılğan bir şeydir elbet. Ve ona köre de Allahu Teala er şeyni yaratqanı, em istegen, em istemegen er bir areketimizni, yahşı, yaman er bir areketimizni Allah yarata. Çünki biz zaten aytamız, bu dünyada er şey Yahşı şeyler de, yaramay şeyler de Allahtan deymiz. Ve mında bir mesele bar, ne içün Allah yaramay şeylerni yarata dep deseñiz, bu yaramay şeyler bizler içün yaramay. Allah içün yahşı ya da yaramay şeyler yoq. Yaramay şey nedir? Zarar ketirgen şey. Allahqa iç bir şey zarar ketirmesi mümkün degil. Onıñ içün Allahu Teala içün yaramay şey yoq. Bizler içün yaramay şeyler bar. Ve Allahu Teala bir insan başqasına bir yaramay şey yapsa, insanğa yaramaylıq kele. Ve bunı Allahu Teala yapa ki, bizlerni sınamaq içün. Çünki bu imtian dünyasıdır. Meselâ, eger biz Allahu Teala'nıñ razılığına qavuşsaq, cennetlik olsaq, anda öyle yamanlıq yapmaycaqmız, bizge yamanlıq da kelmeycek. Amma bu yaşağanımız dünya. imtihan dünyasıdır elbet, ona köre Allahu Taalânıñ iradesinen yahşı-yaman bütün areketlerimiz yerine kelmekte. Allahu Taalânıñ er şeyni yaratması meselesinde çoq ayetler ve hadisler bar. Qısqadan bir ayet-i kerime aytıp keçeyik. Saffat suresiniñ 96-ncı ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Vallahu halaqakum ve ma ta'malun. Allahu Teala sizni yarattı ve siz yapqan er şeyni yarattı. Yani bütün areketlerimizni, sözlerimizni, er şeyni Allahu Teala yarattı. Ve biz bilip turıp yapqan amellerimizden, amel degenimiz yapqanlarımız demek. Amma bazı yapqanlarımız biz ondan cevap bermeycekmiz, çünki yañlışıp yapamız meselâ, ya da istemeden yapamız bir şeyni. Amma eger bilip turıp bir şey yapsaq, buna amel deymiz. Yahşı şey bilip turıp yapsaq, savap qazanamız. Yaramay şey bilip turıp yapsaq, günah qazanamız. Ve işte, bilip turıp yapqan er bir areketimizden biz Allah qatında cevap berecekmiz, esabını berecekmiz. Fussilet suresiniñ 46-ncı ayeti kerimesinde Allahu Teala böyle yarata, Estaizu billah, Men amile salihan felinefsih. Kim yahşı bir areket, güzel bir iş becerse, özü içün bunı yapa. Çünki savabını, mukâfatını özü körecek. Ve men esâe fe aleyha. Kim de günah yapsa, yaramaylıq yapsa, özüne qarşı bunı yapa. Çünki özüne ceza kelecek. Ve ma rabbuke bi zallâmin lil abid. Ve seniñ Rabbiñ qullarına zulum etecek degildir. Yani bir kimse hayırlı bir iş yapsa, savap yapsa, Allahu Teala onı, ona ceza bermeycek. Mukâfat berecek ve öz lütfunen mukâfatlandıracaq. Ve bir de bir kimse yaramay bir areket yapsa, Allahu Teala ziyadesinen cezasını bermeycek. Ne qadar aq etken olsa, o qadarını berecek. Ve alimlerimiz bizge buyura, Quran-ı Kerimniñ ayetlerine esaslanaraq, Allahu Teala ceza bergende, bir, bir insan günah yaptı ve Allahu Teala bu günahnıñ cezasını bergende, adaletinen cezasını bere. Yani ne qadar yañlış areket yapsa, onıñ cezasını bere, ziyadesini bermey. Amma eger insan tövbe etse, Qaytsa günahından, bir kimseniñ aqqına kirgen olsa, elâllıq sorasa ve insan da onı bağışlasa ve Allahu Teala da onı bağışlasa, Allahu Teala öz merhametinen, öz lütfünen, faziletinen günahnı bağışlaması mümkün, birincisinden. Ekincisinden, bir insan Hadis-i şerifte buyurılğanı üzre, yarama iş yapmağa istese ve ondan vazgeçse, yoq, men bunı yapmaycam dese, savap qazanacaq Allahnıñ lütfünen, Allah bergen bereketnen. Yahşı bir şey yapmadı, amma yaramay şey yapmaqtan vazgeçti, yapmaycam dedi, böyle kimse savap qazanacaq Allahu Taalânıñ lütfünen. Ve kene de, Meşhur hadiste buyurılğanı üzre bir insan hayırlı iş becergende eñ azından onıñ on qat savabını ala. Allahu Teala adaletinen bu qadar yaptıñ, bu qadar qazandıñ demey, on qatını berecem dey Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimizniñ hadislerinde. Ve on qatı eñ azı ve 700 qatına qadar ve daa ziyade olması mümkün. Allahu Teala bizim niyetimizge köre, bergen bereketine köre öz lütfunu daa da ziyade yapması mümkündür elbet. Qadernen alâqalı başqa bir termin tevekküldir, sayğılı cemaat-ı müslimin. Tevekkül, tevekkül, bu ne demek? Bu Allahqa işanıp tayanmaq demektir. Yani er bir musulman, onıñ imanı keregi Allahqa er vaqıt işanıp tayanmaq kerek. Allah maña yardım eter, men Allahqa inanam, dep Allahqa işanmaq kerek elbet. Bu farzdır. Yani boyun borcu, er bir musulmanğa farz. Kim böyle yapmasa, o dinden çıqa bilir atta. Ali İmran suresiniñ 159-ncı ayeti kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, böyle nasihat ete, Fe izâ azemte fetevekkel alâ-Allah. Bir şeyni yapmağa qarar alğandan soñ, Allahqa tevekkül et, Allahqa işanıp tayan. İnnallaha yuhibbul mutavekkilin. İç şübesiz Allah tevekkül etken, oña işanıp tayanğan kimselerni seve, dep buyurıla. Amma Allahqa işanıp tayanmaq meselesinde, sayğılı cemaat-ı müslimin, bizim alimlerimiz aytqanı kibi, ehl-i sünnet ve cemaat añlayışına köre, qolumızdan kelgenini, elimizden kelgenini yapqandan soñ Allahqa işanıp tayanmaq kerekmiz. Yani er daim Allahqa işanmaq kerekmiz de, tevekkül etmek kerekmiz de, qolumızdan kelgenini yapmaq kerek, elbet. O vaqıt Allahtan soñra, bundan soñra Allahtan bereket beklemek kerek, netice beklemek kerek. Meselâ, bir kimse onıñ tarlası olğanda, çölünde ya da bostanında bir şey saçmadan Allahım, ya Rabbi, maña pomidorlar östür, hıyarlar östür dese, bir şey çıqmaycaq. Demek ki, saçmaq kerek, qolundan kelgenini yapmaq kerek, ondan soñra Allahqa dua etmek kerek, işanmaq kerek, Allahu Teala inşallah az ya da çoq bereketini berecek elbet. Ya da meselâ, meşhur bir hadis-i şerifte añlatıla ki, bedeviylerden birisi Peyğamberimizniñ yanına keldi, devesiniñ tizginlerini, böyle baylacaq yipini böyle taşladı, devesini baylanmadan Peyğamberimizniñ yanına kele, dey, Ey Allahnıñ Resulü, devemni baylamayım, Allahqa işanayım, ya da deveni baylayım, Allahqa işanayım? Peyğamberimiz dedi, deveni bayla, soñra Allahqa işan, dey. Demek ki, qolumızdan kelgenini yapmaq kerek, ondan soñra Allahqa işanıp tayanmaq kerek ve bundan soñra neticeler, inşallah, hayırlısınen olacaq. Kene bir hadis-i şerifte, muttefaqun aleyh olğan, Buhari ve Müslimlerde keçken bir hadiste añlatıla ki, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yatsı vaqtında, Demek, apayınıñ aqayı, Fatimeniñ aqayı Ali ve Peyğamberimizniñ emcesiniñ oğlu bir aynı vaqıtta onıñ evine keldi. Hazreti Ali de yatmağa azırlana edi, yuqlamağa azırlana edi. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ondan soradı, Sen teheccüd namazına turasıñmı? Yani gece maalinde, saba namazından evel, saar vaqtında namazğa turasıñmı? dep soradı. Hazreti Ali de böyle dedi, Er şey Allah iradesinen, yani Allahqa qaldıramız. Eger Allah bizni uyatsa, qılamız, Allah bizni uyatmasa, qılmaymız, dedi. Ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem onıñ bu cevabını begenmedi, dedi, İnsan ne qadar da munaqaşa etmege seve, dedi. Yani sen mıtlaq bir tedbir al da tur, namaz qıl, dey. Yani bir şey yap ki, turayım, namaz qılayım, dep. Ona köre de, Tevekkül, Allahqa işanıp tayanmaq, bu qaderge doğru inanmaqnıñ bir neticesidir, sayğılı cemaat-ı müslimin. Yani, bazı adamlar aytalar ki, meselâ, biz bilemiz tarihtan, mına, daa Rusiye imperiyası olğanda Qırım topraqlarına kele ediler adamlar, ayta ediler, qırımtatarlar yaman fatalist adamlar dey ediler, ep taqdirci, baş yazısı deyler. Bir şey yapmaylar, er şey Allahtan deyler, bir şey yapmaylar dep. Amma bu yañlış bir tasavvur, aslında böyle bir şey yoq edi. Yani bizni yañlış añlağan ediler o vaqıt. Çünki bizim dinimizde insan ğayret etmek kerek, aktiv olmaq kerek, er daim bir şey yapmaq kerek ki, Allah bereket bersin. Oturmaqnen bereket belki kelir, amma onıñ ihtimalı az. Ona köre, kim areket yapsa, o bereket körer. Qayda areket, anda bereket, bilgenimiz kibi. İşte ona köre de, kim taqdir meselesine, Allahnıñ taqdir etmesine doğru inansa, Allahu Tealâğa işanıp tayanır, amma er daim qolundan kelgenini yapmağa tırışır, tedbir alır. Ve añlatılacaq daa bir mesele, sayğılı cemaat-ı müslimin, vaqtımız az qaldı, onıñ içün qısqadan añlatayıq, rızq meselesi. Rızq degenimiz asılında aşayt ya da aş manasındadır arap tilinde, aşalacaq bir şey manasında rızq. Amma daa ziyade dinimiz noqta-i nazarından Allah tarafından berilgen nimetler manasında qullanıla. Özümizge qullanğanımız nimetler, Allahnıñ nasip etkeni. Rızq demektir. Allahnıñ nasibi. Ve ehli sünnetke köre, bizim dinimizge köre, bütün rızq Allahtandır. Elâl olğan, haram olğan er şey, ne, neni özümizge biz masraf etsek, Allahu Teala tarafından bizge yollanıla ve biz onı taqdir etilgeni içün öz özümizge qullanamız. Zaten Allahnıñ adlarından, 99 güzel Esmaül Husna adından birisi Er-Razzaq, yani çoq rızıq bergen manasındadır. Quran-ı Kerimde. rızıqnıñ em elâl, em haram olması mümkünligi aqqında aytıla. Meselâ, Nahl suresiniñ 114-nci ayet-i kerimesinde böyle buyurıla, Estaizu billâh, Fekulû mimmâ razaqakumullahu halâlen tayyibâ. Allahu Teala rızq olaraq, nasibiñiz olaraq bergeniñizden elâl ve temiz olğanlardan aşañız. Veşkurû ni'metallahi in kuntum iyyâhu ta'budûn. Allahu Teala bergen nimetlerine şükür etiñiz, eger siz ancaq Allahqa qulluq etken olsañız. Demek ki, Rızıq em haram, em elâl olması mümkün, em kirli, em temiz olması mümkün. Ve Quran-ı Kerimde Allahu Teala bizge emir ete, temiz ve elâl olğanından aşañız, dey, bizge emir ete. Biz saylap olamız, yaramay şeyni, yahşı şeyni, amma saylağanımızda yahşı şeylerni er daim saylamaq kerekmiz ki, savabı olsun, günahı olmasın. Ve er bir insan ancaq öz rızqını, öz nasibini aşay, diger insannıñ rızqı oña tiymesi mümkün degildir. Yani Allahu Teala taqdir etmesinen ola. Meselâ, bir kimse para qazandı, tüşüne ki, o onıñ parası, meselâ, bardı, bir şeyler aldı oña, yolda olğanda bir kimse ondan hırsızladı onı, çaldı, demek ki, onıñ rızqı degil endi. Hırsızlağan kimseniñ rızqı ola. Eger o, haram yolnen qazansa da, o, onıñ haram rızqı, öyle aytayıq. Ve soñki bir termin bar, sayğılı cemaat-ı müslimin, o da ecel, ecel sözüdir, o ecel terminidir. Ecel, berilgen belli bir müddet demektir. Yani berilgen belli bir müddet, dinimiz noqta-i nazarından ecel degenimizde biz ömürimizniñ soñunı aytamız. Bizim ömürimizniñ soñu kelgende, yani ölüm kelgende, ecel keldi biz deymiz. Çünki ömürniñ soñu keldi, yaqınlaştı. Ve bizim inançımızğa köre, bu dünyada er şeyniñ eceli bar. Er bir insannıñ eceli, ölümi bar. Halqlarnıñ eceli, ölümi, yoq olması bar, er bir şeyniñ bar, çünki Allahu Tealâdan ğayrı qalğan er şey fani, soñu bar. Sadece Allahu Tealâ baqiydir, er daim olğan, er daim olacaq, onıñ ne başlanğıçı, ne de soñu yoqtır. Ve ecelimiz asıl da iç bir vaqıt deñişmey, sayğılı cemaat-ı müslimin. Allahu Tealânıñ taqdiri ve qazasınen ola. Quran-ı Kerimde Araf suresiniñ 34-nci ayet-i kerimesinde böyle buyurıla, Estaizu billah, Ve likulli ummetin ecel, Er bir toplulıqnıñ, er bir halqnıñ bir eceli bar, soñu bar. Fe izâ câe eceluhum, olarıñ ecelleri kelgende, lâ yestehirûne sâaten ve lâ yestekdimûn. Az evvel ya da az soñra o vaqıtnı deñiştirmege olmaz endi. Vaqtı eceli kelgende o halq, toplulıq yoq olıp kete, dey Allahu Teala Quran-ı Kerimde. Ve Munafiqun suresiniñ on birinci ayetinde ise böyle buyurıla, Estaizu billah, Ve lev yuahhirallahu nefsen izâ câe eceluhâ. Ve len yuahhirallahu nefsen izâ câe eceluhâ. Eger bir nefsniñ eceli kelse, bir nefsniñ, bir cannıñ eceli kelgende, ölümi kelgende, Allahu Teala onı asla keçiktirmez. Soñradan kelmez o. Vaqtı kelgende o vaqıt olur. Bazı hadislerde, Peyğamberimizniñ sözlerinde bazı ibadetlerniñ, bazı yahşı amellerniñ ömürimizni uzatqanı aqqında aytıla. Asılında, mında bu hadislerde eyilik yapmağa rağbet bar, yani tırıştıra bizi Peyğamberimiz bir taraftan, ekinci taraftan, Bizim ömürimizniñ uzaması meselesi endi evelceden taqdir etildi ve Levh-i Mahfuzda yazıldı. Yani taqdir etilgen bir şeydir. Biz sadece bunı bilmeymiz, ne qadar ömürimiz olacaq. Ve oña köre de ne qadar hayırlı işler yapsaq, bizler içün o ömürimizni asıl da, yani artıq uzatacağı qadar uzatqandır ve bu evelceden taqdir etildi, sayğılı cemaat-ı müslimin. İşte, Er bir musulmannıñ iman etmek kerek olğanı esaslar bar. İman esasları degenimiz, altı iman esasında toplanğan bütün inanmaq kerek olğanlarımız. Olarnı biz saydıq, iman esaslarını. Altıncısı, qaderge, qaza ve qaderge imandır, elbet. Sayğılı cemaat, bundan ğayrı başqa Quran-ı Kerimde açıq-aydın aytılğan, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem açıq-aydın aytqan iman esaslarına da mıtlaq inanmaq kerekmiz. Meselâ, biz aytamız, Biz meleklerge inanmaq kerekmiz. Elbet, er birimiz meleklerge inanmaq kerek. Amma bunen beraber meleklerniñ, meselâ, nurdan yaratılğanına, ya da olarnıñ çoq küçlü olğanına, ya da Quran-ı Kerimde olar aqqında añlatılğanına, dört büyük melekniñ bar olğanına, yani Cibril, Mikail, İsrafil, Azrail, ölüm melegi bar olğanına, bularnıñ episine inanmaq kerekmiz, çünki olar episi Quran-ı Kerimde ve hadislerde bizge açıqlanğan, açıq şekilde, şübe etilmeycek şekilde. Ve dualarımızda olğanı kibi bizim pozitsiyamız öyle olmaq kerek. Dualarımızda biz aytamız, Amantu billahi ve bima ca min indillah, amantu bi rasulillahi ve bima ca min indi rasulillah. Yani men Allahqa inandım ve Allahtan kelgen er şeyge inandım. Men Muhammed peyğamberge inandım ve Muhammed peyğamber bizge añlatqan er bir şeyge inandım. İşte, şu şekilde musulman olaraq bu esaslarğa inanmaq kerekmiz. Bir de hatırlatayım, sayğılı cemaat-ı müslimin, er birimiz içün, er bir musulman içün, musulmanca yaşamaq içün minimum bilgiler bar. Yani belli şeylerni bizler bilmek mecburmız, bizge farzdır, boyun borcumız musulmanca yaşamaq içün. Eñ evelâ, musulman degen kimse kimdir, onı bilmek içün musulman nege inanmaq kerek olğanını bilmek kerekmiz. Ondan soñra musulmanca yaşayış tarzı, yani areketler musulmanca olmaq kerek, haram ve elâlnı köz etmek kerekmiz er daim ve Allahu Teala bizge farz etken, boyun borcu etken ibadetlerni yerine ketirmek, haramlardan, yasaq etken areketlerden uzaq olmaq kerekmiz. Böyle yapmaq, bunı em özümiz yapmaq, em qorantalarımızğa yaptırmaq, ögretmek kerekmiz. Yüce Rabbimiz bu yolda er birimizge olmağa nasip eylesin. Amin.